Островок.ру онлайн лас асааирҭақәа рҿы аҭыԥ аанкыларазы Урыстәыла иреиҳау маҵзуроуп. Иара 220 тәыла рҿы миллионк иназынаԥшуа ауааԥсыра аԥсшьара зеиуеиԥшым аҭыԥқәа рыднагалоит. Уи аусураҿы иалагало атехнологиақәа ирыбзоураны досу игәы иақәшәо атарифқәеи аангыларҭақәеи алихыр ауеит. У нас есть несколько наших площадок. Это для B2C бронирования островок.ру, для B2B бронирований это B2B островок, и для корпоративных пользователей это корпоративный островок. Мы их сегодня будем презентовать, рассказывать отельерам о том, как с нами работать, о том, как у нас регистрироваться, как повышать продажи. Мы в Абхазии, в принципе, работаем, и мы здесь давно работаем, потому что это привлекательный рынок, сюда много едет достаточно гостей и из России, и из других регионов. Но сейчас мы именно сюда приехали для того, чтобы более обширно рассказать про нас. В Абхазии есть достаточно много гостевых домов и площадок, объектов, которые не могут зарегистрироваться как юридическое лицо, и мы сейчас сделали им, расширили регистрацию как физического лица, и теперь любой объект, который не имеет юридического лица, он может зарегистрировать себя как физическое лицо и продаваться на нашей площадке. Агрегатор Островок.ру амҽхак иҵегь арҭбаара алыршахеит ҳреспублика атуризм аминистрра иҟанаҵаз аԥшьгара иабзоураны. Ԥхынҷкәымза 2023 шықәсазы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны, зегьы иацырдыруа, акыр шықәса инеиԥынкыланы аус зуаз, заатәи аҭыԥ аанкыларазын аԥсшьара Аԥсныҟа ауаҩы даауазар, заа аҭыԥ ахьааникылоз асаит Booking аусура шаанкылахаз. Аԥсныҟа иаауаз атуристцәа ирылшон, убыс аҭагылазаашьа рыман, заанӡа Аԥсныҟа иаанӡа аҭыԥ аанкылан, нас ара иааны рыԥсы шьартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Аха уи аныҟамла, уи ауадаҩрақәа цәырнагеит. Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра хықәкыс иаман абри аус армариара, насгьы иара Booking зыԥсахуа аплощадка аԥшаара. Иахьа имҩаԥысуеит Островок аӡыргара. Островок аҿы, ҳәара аҭахума, уа иара ахатәы кәамаҵамарақәа аҵан. Уагьы нас еиуеиԥшым обиект ҭаугалозар, асиа иануҵозар, еиуеиԥшым акәамаҵамарақәеи ауадаҩрақәеи цәырнагон. Аха Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра имҩаԥнагаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны, уи зегьы-зегьы аус адуланы, ирмарианы, иахьа изҭаху, атуризм знапы алаку ирымоуп аҭагылазаашьа бзиа, уа, уи асаит аҿы рыҟазаара, насгьы русурагьы иаҳагьы иармариоит. Асасааирҭақәа, апартаментқәа уҳәа есымзар амаҵзураҿы онлайн-ла аанкыларҭа ҭыԥқәа ирыдҵаалоит 5 миллионк инареиҳаны ауаа. Амра Зарандиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.